Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «ГӀалгӀай» яха программа, шуца дӀахьор я Кукурхой Мадина. Тахан вай ювцаргья гӀалгӀай поэзи. Цох лаьца дувц аз программе хьоашалгӀа вийхав Ӏаршахнаькъан Сали, гӀалгӀай цӀихеза поэт, иштта прозаик. Марша воагӀалва хьо, Сали. Марша воагӀалва. Таханара аз оттадаь дош дий, гӀалгӀай поэзи цхьаккха сагаца йийцаяц аз. ХӀаьта аз хьоца из ювца лархӀар, мишта да аьлча, хьо хьехаш ва, школе хьехаш а, из поэзи йолаялар, из оттар, цун никъ мишта ба, цун истори довзаш ва. Хье йоазонхой юкъарлен цу доакъашхо волаш хьалха денз, Шолжа-ГӀалий тӀа волча хана денз. Из беррига болх дика кхетабеш а, цун кхоачам боацараш, вешта аьттонаш дика довзаш ва. Цудухьа хьоца из дувца безам бар са. Меттаца лорадеш хьадена хӀама йоазув ма хиллинге, цох литература хиннад, цох поэзи хиннай, проза хиннай, вай литература дизза эттад ала йиш йолаш да. Тайп-тайпара йоазонаш хилар, из поэзи, гӀалгӀай поэзи йолаялар, цун никъ. Из никъ, бакъдар аьлча, тахан кхаччалца вай бувце чоалхане никъ ба. Но хӀаьта дӀаболалуча хана никъ дӀаболабар кӀезига нах хиннаб чӀоагӀа. Вайна массанена хов, эггара хьалхара поэт аьле цӀи йоаккхаш ва Бека Дордагъай Тембот. Из Майсакуров Зоврбик, вай гӀалгӀай йоазув хьакхелла нах бий уж. Зоврбика из хьакхеллад, цун дикагӀа вола новкъост волаш, цун уллув лаьттав Беков Тембот. Поэзи цунгара хьайолаеннай оал вай тахан, эггара хьалхара поэт хиннав. Бакъда, бокъонца эггара хьалхара стихотворени язъяьр Овшанаькъан Махьмад яхаш саг хиннав. Бакъда цо язъяь стихотворени ритм, рифма ший хила езача тайпара йолаш хиннаяц из. Эггара хьалхара шаккхе хӀама долаш, вешта аьлча, цу стихаш хьакхоллара техника дика йовза а йовзаш, из хьакхелла саг Беков Дордагъай Тембот ва. Цудухьа оал цох гӀалгӀай эггара хьалхара поэт ва аьле. Цо кхелла стихаш тахан а чӀоагӀа тамашийна хӀама да хьона из. Цул тӀехьагӀа дукха поэташ ма хиннабий гӀалгӀай. Цхьабакъда цу Беков Дордагъай Тембота язъяь цхьайола стихаш, цар кхоачаш стихаш Ӏоязъе могаш, иштта дика язъе могаш поэт хиннавац хӀанз а. Масала, хӀанз укх шера дездар-кх вай «Сердало» газета, 100 шу дезар. И цу «Сердало» Беков Дордагъай Тембота язъяь стихотворени дикагӀа цхьа стихотворени язъяь яц, дуккхачар язъяьй цу газета. Цхьабакъда цунга кхоачаш язъе мегадац. И чӀоагӀа хоза я-кх цун стихотворени. «Дахалда вайна сердало, вай культуран чарх, комаьршача Ӏаьдало вайна байта малх, Зоврбика тӀехк я хьо, Тембота дулх да хьо». Ну, иштта кхы дӀахо, гой шоана, цу тайпара хозача дешашца, нийса аьннача дешашца, цу газета маӀан хьагучадоаккхаш, иштта хоза стихотворени язъе хайнадац цхьанне поэта. Цо фу йоах вайга, цо хьакхайт вайна, Беков Дордагъай Тембот ваьха дукха ха яле а, цхьабакъда цу деша говзал йолаш а, дика поэт волаш а, из хиннилга хьахайт вайна цо. Вот цунгара хьайолаеннай ала мегаргда вай поэзи. А цул тӀехьагӀа цун, хӀанз цо хьийха нах бий, хӀанз дагардича, из да чӀоагӀа цецвала хӀама. Вай дикагӀа мел бола йоазонхой, поэташ цо хьийха ба-кх берригаш. Озиев Салман цо хьийха ва, Муталиев Хьажбикар цо хьийха ва, Зязиков Бахьаудин цига деша ваьгӀав, Осмиев Хьамзат цун хинна дешархо ва. Берригаш вай дикагӀа мел бола йоазонхой хьалкхебаьр Беков Дордагъай Тембот ва. Нагахьа санна гӀалгӀай метта оагӀув вай хьаэце. Гой шоана, цхьайолча хана цхьан сага мел доккха беркат хьадала тарлу. Вот иштта вай литературан, вай гӀалгӀай метта йоазон беркат хьаденна саг хиннав Беков Дордагъай Тембот. Вот иштта цо дӀа а болабаь из никъ, тӀехьа тӀакхувш бараш кхы а дикагӀа, хозагӀа, кӀоаргагӀа байташ язъеш хьабаьхкаб вай поэташ. Мел дика поэт хиннав Осмиев Хьамзат. Мел дика поэт хиннав Озиев Салман. Вот уж ба-кх вай поэзи хьайолаяраш, бокъонца цунна кӀийле кийчъяраш, ларделлараш. И дӀахо да, таханарча дийнахьа дукха дика поэташ, ну, цхьабараш дӀабахаб укх тӀехьарча хана, хиннаб вай царна тӀехьа баьхкараш. Ну, уж поэташ кхаь-диъ даькъа бекъа йиш йолаш ба. Эггара къаьнагӀа бараш а, А юкъера ханаш яраш а, и зӀамагӀа бараш а. Но вот иштта Ӏилман болх язбеш хилча, вай Ӏилманхоша иштта беккъаш. ТӀаккха юкъе ханаш яраш малагӀаш хиннаб аьлча, уж хиннаб Яндиев Жамалде, тӀаккха Чахкиев СаӀиде, Плиев Махьмад-СаӀиде. Вот царех ала йиш я юкъера ханаш йола нах ба аьнна вай поэзен юкъе. Уж цар дикка йоккха лар йитай вай поэзен чу. А тӀехьа тӀакхийнараш геттара дика поэт ва аьнна белгалваккха йиш йолаш хиннав Гагиев Гирихан. Аз цун цхьайола стихотворени еш хилча, из гӀалгӀай меттала из мо кӀоарга, хоза уйла дӀаала, цун магарах тамаш ю аз. Цхьа стихотворени я цун «Нанна хетаяь». ЧӀоагӀа тамаш яь аз цох, мел хоза аьннад цо уж дешаш. Нанна везар ираз долаш хул, аьттув болаш хургда цо мел дер. Укх дунен чу ши малх болаш ва, наьна сибат дегча леладер. Гой шо, ши малх малагӀа ба уж? ЦаӀ нана я, а вож сигалара хьежа бола малх ба. Вот из дагадохар, гӀалгӀай меттала из иштта хоза дӀаала хар, цох чӀоагӀа тамаш яь аз. Дукха я Гагиев Гирихана иштта язъяь байташ. ЧӀоагӀа дика поэт хиннав вай, ну, кӀезига ваьхав из, Албакнаькъан Жабраил. И цул дикагӀа стихаш язъяь, гӀалгӀайченах цул дикагӀа дош аьнна саг сона вовзац цхьаккха. И вай школе Ӏомаеш я-кх, вайна массанена йовзаш я-кх цун уж байташ. ГӀалгӀайче хьо еза сона, воӀа, нана езаш мо. Гаьна, гарга, дикан вонна, хьоца дакъа ду дего. Ну, иштта кхы дӀахо. И эггара чӀоагӀа сона хоза хетараш ба цун тӀехьара мугӀараш, уж Ӏомадац хьона школе. ДӀадаьхад лоацца и стихотворени. И йиххьара чакхйоалача хана геттара чӀоагӀа хоза аьннад цо. ГӀалгӀайче хьо еза сона, со се гӀалгӀа воландаь. Вот нийса да, из ГӀалгӀайче вайна ца езача, вай гӀалгӀашта ца езача, хьан езаргья из? И из чӀоагӀа хоза, нийса хьабелгалдаьккхад цо цу стихотвореница. Жабраила Ӏа мел язъяь байт я, цкъа а йийшача безам тӀабодаш я, кхы йиц ца луш я. Ерригаш я цун байташ иштта. Дукха язбичай цо, кӀезига ма ваьхавий из. Ну, тӀехьарча хана гучабаьннача поэтех кхы дукха дика поэташ хиннаб вай, Вашагуров Мухьмад хиннав, тӀаккха Кадзуев Тимур ва, хӀанз а волаш ва Тимур, ТӀой-Юрта вахаш ва. ТӀаккха Хашагульгов Ӏаьла хиннав чӀоагӀа дика поэт. Цо берашта а язъяьй, боккхагӀчарна а язъяьй. ТӀаккха духхьал байташ язъяь ца еш, кхы йоккха йола произведенеш язъяьй цо. Дувцараш, пьесаш, иштта кхы дӀахо. Дика поэт хиннав из, вот Албаков Жабраил ер санна хиннай цун кхел, цу Сибре ма хиннабий уж шаккхе цамогаш цигара вай цӀадоагӀача хана хиннаб уж. Капитон Чахкиев дика поэт хиннав чӀоагӀа. Цун байташ школе Ӏомаеш я. Вешта аьлча, иштта хьайолаеннай-кх вай гӀалгӀай поэзи. И тахан дукха поэташ ма бий вай хӀанз, укх деношка дувцаш даьгӀа тхо, гӀалгӀай 60-ел дӀатӀехваьннав йоах гӀалгӀай йоазонхой. Аз йоах, Нохч-ГӀалгӀай республика йолча хана шин къаманна 30 саг мара вацар йоазонхой, а хӀанз тахан духхьал цхьан ГӀалгӀайче ва йоах 60 совгӀа саг. Гой, иштта хьабаьржаб йоазонхой. Дика ма дий уж хилча. ХӀана аьлча, уж дукхагӀа хилча, цу юкъера хьахержа нах хул тӀаккха. Стихаш язъеш геттара яьржа газеташ, цу хана газеташ тӀа йоахаш хиннай уж. Хиннай, «Сердало» газета тӀа йоахаш хиннай уж. ТӀаккха ши-ши малагӀа хӀанз дӀатӀехьа стихотворени, ер кепа тоха йиш я аьле, арахеташ мича хиннай цу хана. Из магае, цхьан хьажа-хьаже, редактораш магае, да, чакхъяьккхача мара хетаргахьа кепа тохаш хиннаяц цун. Цу хана малагӀа хӀама хиннад лораде дезаш поэт. Аз оалаш дарий хьона. Цар язъеш йола стихотворенен хӀанз Ӏа тхьовра аьннар Овшанаькъан Мухьмада, цун рифма из вӀашка йоагӀаш ца хилара, мел цун уйла дика яле а, цо даь йоазув кӀоарга чулоацам болаш дале а, из соответствовать дац оалий хӀанз, ший доагӀача боараме ца хилара, иштта юхадаьккха хургда-кх из, деций? Вот, цу хана цар поэт хила фу эшаш хиннад царна. МалагӀа стих Ӏоязъяь, хӀанз, масала, вай хьоаваь волаш из Хьоашалнаькъан Ӏаьла, цо ший стихашка яздо: «Хьо тайп-тайпара хестабу са мохк, нагахь поэт вац ГӀалгӀайче, Цкъа хьалха даьхе а Даймохк аьнна корта язбаь, тӀа догги, когги, дохки, мохки яхача рифмашца, цун кӀал ткъий миссел дӀаьха дегӀ ца деш, из стих лоархӀ. Сердал лоз кхо сом лу цунах, йоах цо. ТӀаккха дӀахо дар деш дац аз, цар язъеш йий хӀанз, сона еза хьо даьхе, хьо бахьан дог са дог. Ер санна кхычо язъяьй, йоах цо. Сона беза хьо Даймохк, хьо бахьан детталу са дог. Цхьа перифраза хулий, хӀанз оал-кх из перифраза аьнна. Цхьан поэта язъяьр кӀезига иштта кхыча бесий. Цу заман поэташта фу эшаш хиннад цар кепа тохаргйолаш, мишта хила безаш хиннаб уж? Ну, цига фуд аьлча, ну, цу геттара къаьна бола поэташ бий вай, хӀанз тхьовра вай бийца Тембот, Озиев, Муталиев, тӀаккха вот цар-м бокъонца бакъдар аьлча, хӀанз тӀехьа тӀакхийначарел дукха чӀоагӀа лорадеш хиннад уж хӀамаш. Ритм хила езалга, рифма хила езалга, и къаьстта чӀоагӀа цар лорадеш хиннад фуд аьлча, гӀалгӀай эхь-эздел дий, цу байташка гӀолла да цар дувцаш дола хӀама дий, из гӀалгӀай Ӏаьдалаш, эхь-эздел, гӀалгӀай мотт, вот уж хӀамаш лорадеш хиннад цар чӀоагӀа. Аз къаьстта из белгалдаьккхар бахьан фуд аьлча, вот тахан дукха йола стихаш, безам йола стихаш язъераш кегий нах ба. Вот уж Яндиев Жамалдий деррига книжкаш дийшад аз. Цхьа стихотворени кораяьяц сона цо кхалсагацара безам бувцаш. Цхьа Тамара яха стихотворени цун, но цу ювцар гуржий хинна паччахь я. Цунцара ший даг уйла цу ювцар. Бакъда ший дукха езача йоӀа е, ший сесага е, цо хетаяь цхьа стихотворени кораяьяц сона, цун мел бола кхоллам аз дӀакӀалтӀаьча. А из фу яхар да аьлча, хьалха дӀаяхача заман чу хӀанз тхьовра Ӏа хьоадар уж халкъа иллеш аьнна. Вот цу халкъа иллешка кагийча наха доахаш хиннадац иллеш мехкарашта хетадаь. Мехкараша доахаш хиннад кагийча наха хетадаь иллеш. А вот тахан нийсса юха маччахьа даьннад из хӀама. Вот уж хӀамаш да-кх лораде дезараш. И тхьовра вай ма аллара, тахан а хьалкхувш боагӀаш бола поэташ бий, цар стихаш геттара астагӀа лелхаш хул, ритм йоацаш, нийса хоза рифма йоацаш. Хьал уж тхьовра Ӏа яха догги, когги, сийи, цӀийи яха уж рифмаш 30-за юкъе йоалаяьй уж. Дуккхача поэташа йоалаяьй уж юкъе. А из хьаийца, дӀаотте атта да. Цхьабакъда керда, Маяковскийс мишта чӀоагӀа лохаш хиннай рифма. ВаллахӀи, хьона дагадоацаш дола дош хьаийце, рифма хьаеш хиннай цо. Вот иштта цу байташта болх беш ца хуле, уж лохаш, наха езалургйола рифма лохаш, ритм нийсъеш, вот тӀаккха стихотворени езалац из. А вот Гирихана, цу тхьовра вай вийцача Албаков Жабраила, Капитона стихаш еза йолийтараш йола оагӀув малагӀа я, духхьал цар чулоацам хинна ца Ӏеш, кхы а цар технически оагӀув я чӀоагӀа уж еза йолийтараш. Ӏоешача хана атта я уж, цкъа йийшача ецалац уж. Вот иштта хила еза байт, мотт атта болаш, шаьра болаш и дагахьа юсаш. Вот иштта хӀамаш да-кх, тахан кӀезига теркалду уж вай поэташа, но теркалде дезаш да-кх уж, нагахьа санна говза а, хоза а, наха езалургйолаш байташ язъе безам бале. Хьа кхолламах лаьца. Аз цхьан шера болх баьб гӀалгӀай мотт хьехаш. ТӀаккха цу юкъе цхьа стихотворени нийсъелар сона, «Илланча хила мег». Бераш стихотворени. Цу хана бераш хаьттар сога, илланча фу яхилга да аьнна. ТӀаккха аз айса кхетадеш беза из дӀааьлар. «Илланча хила мег» яхар. Из цун истори ха безам бар са, из мишта язъяьй. Цхьаькха цхьа стихотворени ювцаргья вай хьа. ТӀаккха айса аьннар хам хой сона, илланча Ӏа цу чу вувцар малув, из хьона дагадоагӀий хьона Ӏайха из язъяь? Ну, дукха из язъяь, цхьадараш хӀамаш дагадоагӀа, цхьадараш дага ца доагӀаш хила тарлу цу юкъера. Но из айса язъяь, из илланча яха дош дагадоагӀа сона. Малув Ӏа цу чу вувцар? Ну, илланча, поэт вий Ӏа вувцар? Оазархо оал вай, тахан хӀанз керда дош ма даьннадий вай, поэт ца оалаш, оазархо аьнна яздаьд вай дошлоргаш тӀа. Ну, вай хьалха оалаш тайпара, поэт ва-кх из. Дош говза ала ховш, или язде ховш, байт язде ховш ва саг ва из илланча. Вот. Ну, илланча ала йиш я, иллеш дӀаоалаш волча сага ала йиш я, пандар тӀехьа боалабеш. Но аз цу дувцар из поэт ва. А поэт маца хургва? Нагахьа санна, ну, хетаргахьа иштта дар мотт сона, цхьа маӀан дика дагадоагӀац сона. Нагахьа санна цо аьнна дола дош дий, тай доаккхаш санна мехка Ӏургех кхыметтел чакхдоаккхалургдолаш, наьха дег чу дужургдолаш, моастагӀчоа нагахьа санна духьал доале чов ергйолаш. Вот иштта из дош ала ховш вола саг вий, вот цох илланча хила мег аьнна. Иштта яр мотт сона цун, маӀан иштта дар мотташ ва со цун. Дика дагадоагӀац сона, дукха ха я из язъяь, со геттара къона волча хана язъяь стихотворени я из. Хьай стихаш еш, хьалха язъяьраш, хӀанз яьраш? Еш-м еш аз. Но массахана еш вӀаштӀехьадалац, хӀана аьлча, дог дац еш. Ше язъяь байташ еш дог доагӀаш хилац саг. Но ешаш хилча дий, кхычараш ешаш хилча дий, массане ераш цхьатарра Ӏа ца ешаш, хьакӀал мел йисар ца ешаш. Аз хӀана аьлча, аз хӀана яхац. Нагахьа санна Ӏа воча поэта байташ еший, хьона цо дика хӀама Ӏомадергдац. ХӀана аьлча хьа хьай байташ царех тарластаргья тӀаккха. А дикача поэта байташ ешача, цо санна е царел дикагӀа язъе хьо гӀерташ хуле, вот тӀаккха хӀама Ӏомадергда. Вот цудухьа ше ешача байташий, эггара дикагӀа яраший, уж хоржа-хоржа еша еза. ТӀаккха мара Ӏомалургвац саг, дегӀа воагӀаргвац поэт. Хьехархочун никъ ба оал, е лорий никъ ба оал. Поэта никъ иштта хержа хулий? ЗӀамига волча хана денз поэт хургва-кх со, иштта Ӏайха йоазонаш дешаш а, со хургва-кх иштта аьнна, уйла хиларий хьа? Дукха ха йоацаш да цхьа передача яр, телепередача яр, «Дугархан» яхаш цхьа болхло я телевидене, Кадзоев. Кадзоев Дугархан. Цо хаьттар сога, иштта байташ мишта язъю, мишта волавеннав хьо. Но аз цхьа хӀама лоархӀаш ца деш да аьлар цо. Цхьабола нах хул, байташ язъеш дий, хӀара дийнахьа масех мугӀа язбе беза аьле, Ӏо а хувшаш, лаьрххӀа язъеш хул. Но аз лаьрххӀа Ӏохайна, цӀаккха дий хьона цхьа байт язъяь яц. Кертача бокъонца хьачуена, из хьавӀаштӀехьа ца яларе, тӀаккха мара Ӏохайна дӀаязъяьяц аз байт. Аз хӀана ях аьлча, дӀаволалуча хана, эггара хьалха со дӀаволалуча хана, ну, цхьа хӀама, ну, сомаваьккха, уйлаш сомаяьха, тӀаккха цхьа кертача уйла есса, иштта дӀаволавеннав со, и цул тӀаккха йиц ца могаш иштта хьавоагӀа со. Оалаш да, нагахьа санна хьа яз ца деш хье Ӏелой, ма язде, оал. Цхьабакъда бокъонца йоазонхо из вале, поэт из вале, из яз ца деш Ӏелургвац. Цудухьа цкъа из хьатӀаийца никъ кхы бутт ца буташ иштта дӀахьу цо, дӀачакхбалац. Йоазонхой юкъарлен доакъашхо хьалха денз ва. Цу хана цу юкъе ваха, фу кхоачашде дезар поэт йоазонхочун? Ну, хӀанз таханарча замана малагӀа боарам ба, цхьа хӀама хила ма дезий цун, дезий тахан, масала, со цу юкъе йодалургдац. Мишта хила везар цу хана, хӀанз иштта ба боарам яьккхача беса? ХӀанз хьо дӀааьлча, цецъяла мег. СССР йоахай, цу хана Советский Союз, йоазонхой союзе дӀаийца хинна нах бий, царех со цаӀ мара висавац. Сол дукха воккхагӀа ва Шадиев Султан ва, сол дукха воккхагӀа ва Плиев Амир ва. Со дӀаийцав 1990-ча шера. Цу хана Нохч-ГӀалгӀай Республикера и йоазонхой союза председатель яр Ахматова Раиса, нохчо. И чакхвала Ӏаламате хала дар, цу хана СССР йоазонхой союз дӀаэцийта чӀоагӀа хала дар. И тхьовра аз аьлар-кх, ерригача Нохч-ГӀалгӀай Республике 30 йоазонхо мара вацар цу хана. Къаьна бараш, къона бараш, берригаш. И цудухьа уж хӀама бар хой хьона иштта кӀезига чакхвала хала долаш. Вот цу хана дӀаийцачарех тахан со цаӀ мара висавац. Ну, баларе чӀоагӀа дика хетар сона, боккхагӀа бола новкъостий. Но хӀаьта тахан болаш бараш дика йоазонхой бар Россе дӀаийцараш. Цу хана эшаш хиннар фу дар? Кинашкаш хила деза арадаьнна. Шиъ дале, кхоъ дале, кинашка хила деза арадаьнна. ТӀаккха царна из гӀалгӀай меттала дале, таржамаш даь хила езар. Но исбахьален таржам оал-кх вай цох, ну, художественный перевод оал цох. Из художественный перевод йоацаш, подстрочный перевод хила езар. Цу хьа кинашкаш тӀара, ну, кӀезига яле, цхьа 700 мукъа иштта дий. Москве уж каьхаташ Ӏодихьача, царна ха дезар чулоацам мишта да, фу дувцаш ва поэт, фу яздеш ва. Сона керттера дар, и цига баьха нах бий, цига баьха, Москве баьха нах бий, царга хьожаш баьха нах. Царна керттера дар, аьнна хет сона, цу, ну, эрсий меттала аьлча, художественная ценность оал-кх. Гой, из художественная ценность йолаш, хоза мах болаш, хоза говза язъяь, кӀоарга уйла йолаш, хьаькъал долаш, ешачоа салоӀам болаш байтий, вот уж яр цу хана дукха эшаш хиннар. Ну, художественная ценность хилар цун цхьа хӀама. Цу хана мишта эцар да аьлча, укхаза вайцига собрани хулар йоазонхой. ТӀаккха цига шинне-кхаьнне йийша-йийша Ӏа язъяь байташ, шоашта царех хетар хьаоалар, и шинне-кхаьнне хьона рекомендаци язйора. И уж каьхаташ укхаза тӀаийцачул тӀехьагӀа, укхаза хьо чакхваьнначул тӀехьагӀа Москве ӀодохьийтаргӀа. Цига дӀаэцаре, ца эцаре, цига къоастадора. Цхьаькха сона дувца ловр хьа стихотворенех. Хьона хеза хургья из Яндиев Мусас ешаш, сога цхьа видео яр из, «Лоам чу баьхаб вай дай хьалха» яхаш. Да. «Лоам чу баьхаб вай дай хьалха». «Баьхаб» яха дош да аз лаьцар. «Баьхаб». Вай а да хӀанз лелаш яха. Ши дош дий, цу шин дешо цу еррига стихотворени кӀоаргал хьо фу ала воал. Таханара заман уйла еш бола нах бий, цун терко тӀехьа йиш йолаш, вай доадеш мел латтар. Дукха хӀама да-кх цу чу доагӀаш. Стихотворени язъяр мишта хиннад, дагадоагӀий хьона? И ши дош. Хьажал, дай баьха, баьха. Ну, иштта юлу аз, да, сона хеташ, хӀанз сона дика дагадоагӀа, но юлуча хана иштта юлу мотт сона из. Лоам чу баьхаб вай дай хьалха, гӀалаш йотташ, оагаш тӀой. Вот иштта аьле юлур да. Но ихир из чакхйоалача хана бераш санна гӀаза къухаш, шоаш хьабаьнна овла гой. Овла гой, да, да. Вай а да хӀанз лоам чу лелаш. Цхьайолча хана дий, ну, лелаш яха дош дий, дахаш, лелаш, синонимаш санна хила йиш я уж дешаш. Но дахаш яхача дешаца сона рифма ца корайоалаш, лелаш яхача дешаца сона рифма хоза корайоагӀий, аз лелаш яха дош Ӏооттаде цига. ХӀана аьлча, рифма хӀанз дукха хӀамаш ду поэташа. Ну, аз цхьа хӀама дувцаш да хьона цу стихотворенеца дувзаденна. Цхьан дийнахьа хьавоагӀар со Наьсаре гӀолла. ХьавоагӀаш, духьал воагӀа Муса Яндиев. Цу хана парламенте вар Муса, со йиткъа коч ювхаш ва, а Муса уллаш галстуки тӀаювхаш, костюми, геттара, ой, ва Муса яхаш. А укх дӀайихьача дийнахьа фу леладу? Мусас аьлар сога, дитал, дитал, аьлар сога из. ЛадувгӀал стихотворенега. Хьаешал, аьннад аз. Да, это йийшар со Муса стихотворени. Зи? Сабар де. А Муса чӀоагӀа хоза ма йийший стихотворени, моллагӀа хӀама. ТӀаккха мишта яр Муса стихотворени? Оал ма ницкъ иштта къамаьл. Да, да, хоза стихотворени из, аьлар аз. А ма вовз язъяь. Ма вовз язъяь. Я, аьлар Мусас. Хьай стихотворени йовз. ЧӀоагӀа вийлав со цох. Юха кхычарга дувцаш. Бокъонца дий, Мусас йийшача, сай стихотворени веццонор со, дагадоагӀацар сона. Иштта хоза йийшаяр Мусас. Лоам чу баьхаб вай дай хьалха, лоамаш, оагаш хьокхаш тӀой, бераш санна гӀаза къухаш, шоаш хьабаьнна овла гой. Вай иллел хӀанз лоам чу гӀолла, уж мо овла бовза ловш, бакъда дац вай укх дунен чу воаш белггала малашта ховш. Цига аз лелаш яр, хӀанз Ӏа оалача беса иштта атта хетац из сона. Баьха, баьхар аз кхетаду, мотт лорабеш, Ӏаьдалаш лорадеш, лоаме лораеш, баьхаб. А вай лелаш да хьаьший санна, дукха хӀамаш дохадеш, из уйла йолаш санна хийтар сона. А, нет, ясно. Ясно. Дукха из дош цига дийцадалар бахьан да, хетарга рифма йолаш, рифмаца хоза дузаш доландаь. Цудухьа юкъе доаладаь хьал дезаш да. Соморг нийслой. Да, да. Иштта хетаду-кх. Харцахьа кхетаде йиш йолаш дац. Цхьа зӀамсаг вар со волаш, дукха, бакъда хьона, дукха ха йоацаш да из. Бекнаькъан вар зӀамсаг. ТӀаккха цу хана Сердало Ӏочувена вацар со, да, берий журнале вар со болх. Вена хьачувена, тӀаккха уж ший хьа а вовзийта, уж стихаш еш сона, аьлар, иштта гӀалаташ дой аз, хьажа сона, аьлар. Ӏайша иштта къамаьл деш, дегӀа, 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 ихир ший дӀаволлача хана, аьлар цу зӀамсаго сога. Аз дийха цхьа хӀама лургдар, аьлар сона. Вай, цецваьннав со, фу де хьо, аьлар сога. ТӀаккха Даьла да-кх, аьлар аз, валлахӀи, вӀаштӀехьадалийна. Даьла, аьлар, хьай кулгаца Ӏа язъяь, Зиндий Мусас язъяь стихотворени я со. Стихотворени. Ай, Даьла, из хала хӀама дац, аьлар аз. Из лургья вай хьона, аьнна. Юха, цӀаькха из юха воагӀача хана кулгаца язъяь стихотворени дӀаелар аз цу зӀамсага. Сали, тахан гӀалгӀай поэзех цхьацца, цхьацца дош аьлар а да-кх вай, цхьацца заман тайп-тайпара белгалонаш иштта ювцаш, хьона баркал хилда программе дакъа лацара, тхона яха, тхона хьожара, Даьла раьза хилва хьона. Шоана хилда баркал.